Муфтий Крыма и города Севастополь Хаджи Эмирали Аблаев встретился с представителями местной религиозной общины и имамами Сакского района. Встреча прошла в центральной мечети города Яна Джами. В ней приняли участие главный имам Сакского региона Месфер Ситаров, председатель мусульманских религиозных общин Сакского региона Сейтасан Асанов, главный имам Евпаторийского региона Эскендер Меметов и председатель региональной общественной организации «Инкишаф» Эскендер Белялов. В ходе встречи собравшиеся обсудили работу религиозной общины, насущные вопросы и планы на перспективу. В частности, речь шла о просветительской деятельности. Муфтий также отметил важность роли имамов, председателей и членов религиозных организаций, религиозных служителей, непосредственно всех, кто оказывает содействие в погребальных ритуалах. Духовный лидер мусульман Крыма также рекомендовал имамам с вниманием реагировать на обращения населения и помогать в решении насущных вопросов. В частности, это строительство мечетей в сельских поселениях района. Köyümizde pek isteymiz cami qurmağa, dinimizni saqlap qalmağa, bizim bala-çağamız dinimizni saqlap qalsın dep, şu Allanı yardımınen, inşalla, ümüt etemiz, müftiyat yardımınen, Allanı yardımınen, er kesni yardımınen, qısmet etse, cami qurarmız köyümizde, dep işanamız işte. В ходе встречи также шла речь о сплоченной работе по решению вопросов, возникающих на местах. Halqnıñ içinde türlü-türlü sferalarda insanlar öse. Kimse küreşçi, kimse dindar, kimse siyasetçi, amma ve lâkin özüniñ etrafına adam toplap olam, o cemaatnıñ içinde bir şey yapıp olam, ana o meselede o din cemiyeti bir qaysı bir rayonda olsun, Kelişikli adam olsa, oranıñ neme işi ilerileşe, inkişaf ete i başqalarına da örnek olaraq qala bile. В ходе совещания муфтий вручил представителям религиозной общины и имамам района благодарности от Духовного управления мусульман Республики Крым и города Севастополь. Он также поблагодарил участников совещания за работу. Зера Эмирсуин, Дилявер Мемеджанов, пресс-служба Духовного управления мусульман Республики Крым и города Севастополь.